Umusirikare ni iki? Isangemwo nawe ndakubwire ku musirikare. Isangemwo. Umusirikare n'umuntu ategurirwa kurinda igihugu indani no hanze yacu akoresheje imbunda, ibigwanisho n'ubundi buhinga bwose bijanye. Umusirikare n'umuntu arahirira kurinda igihugu no kugitabara igihe ico ari cyo cose coba gitewe, indani canke hanze yacu. Umusirikare asezeranira igihugu kutazokigambanira, kutazogihemukira. Umusirikare n'umuntu abarizwa indani mu gisirikare, arme, agwanira umutekano w'ubutaka bw'igihugu, haba mu mazi no mu kirere. Umusirikare n'umuntu agwanira ubwigenge bw'igihugu, arubahiriza akanarinda imbibe zaco. Yishimiye igihugu n'abakibamwo batekanye. Isangemwo. Isangemwo ndakubwira ibintu bitanu biranga umusirikare umukomando w'ukuri. Isangemwo nawe. Ica mbere, ubumenyi n'imyimenyerezo. Umusirikare aba yarigishijwe neza ibintu bijanye n'intambara, gukoresha imbunda, kwirinda no kurinda abandi. Isangemwo. Kabiri, ukwitanga. Umusirikare aba yiteguriye gutanga ubuzima bwiwe umwanya wose kubwo kugwanira igihugu ciwe no gukubura ibitagenda neza, vyaba ivyozanana indani muri co canke hanze yaco. Isangemwo. Gatatu, kugamburuka, kubahiriza amategeko. Umusirikare arangwa no kugamburuka, agendera ku mategeko y'igihugu n'ay'igisirikare. Isangemwo. Kane, umutima runtu, umutima rupfasoni n'ubutwari. Umusirikare ni intwari y'igihugu, ntatinya, aritanga, amenya ibihe igihugu ciwe kirimwo, agirira imbabazi abasivile harimwo no kubatabara akarengane k'igihugu canke amakungu, kaba k'ubutware bubi, intambara zo mu gihugu canke mpuzamakungu. Isangemwo. Gatanu, umwambaro w'umusirikare. Umusirikare yiyemera yambara impuzu z'igisirikare zerekana igihugu abarizwamwo, igihugu yarahiriye kurinda kugeza ku gisesera amaraso. Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero. Umusirikare ni intwari y'igihugu, agira imyitwarariko yo kurinda umutekano w'igihugu n'agateka kaco, kandi yitandukanya n'abandi bantu basanzwe, abantu b'abasivile, kuko umusirikare we agira disipulini irenze, haba mu vyo yambara, mu myimenyerezo ya gisirikare, hamwe n'ubwitangagira budasanzwe. Isangemwo. Basirikare beza b'igihugu cacu, ni mwebwe ntwari z'igihugu, ni mwebwe bo kuturindira umutekano no kubogora igihugu. Umukomando wese ahari guhera kuri muto na mukuru bubahwe. Biruka ari nako kandi ndakubwira ati, nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.